Asosiasaun Chega ba Ita fó treinamentu ho tópiku dezenvolvimentu ba inan-feton, hodi haforsa no aumenta koñesimentu mikroempreza ba feto sobrevivente no feto em geral, nune'e bele hasa'e kapasidade no kualidade ba negósiu. Asosiasaun Chega ba Ita Akbit fó treinamentu ho tópiku dezenvolvimentu ba feto, hodi haforsa no aumenta koñesimentu mikroempreza ba feto sobrevivente no feto em geral, hodi hasa'e kapasidade no kualidade ba negósiu iha munisípiu Baucau. Tuir koordenadór projetu Asosiasaun Chega ba Ita Akbit, Silveiro da Silva, ba STL iha salaun OFD Lanot, Kinta ne'e hateten, asaun Chega fó treinamentu ne'e oinsá atu haforsa inan-feton sira-nia kapasidade atu nune'e bele fiar an halo negósiu ne'ebé mak iha ona ho susesu no sustentabilidade. Treinamentu ida-ne'e ami ho nia tópiku kona-ba dezenvolvimentu mikroempreza ba feto vítima husi konflitu pasadu, vítima violénsia bazeia ba jéneru, no komunidade em geral ne'ebé mak halo atividade negósiu ki'ik. Objetivu husi treinamentu ida-ne'e mak oinsá atu hasa'e ka haforsa kapasidade husi inan-feton sira ne'ebé mak halo negósiu ki'ik, liuliu atu hasa'e sira-nia koñesimentu. Treinamentu ne'e realiza tanba servisu hamutuk ho Hivos, Fokpes no hetan apoiu fundus orsamentu husi Uniaun Europeia iha Timor-Leste. Nune'e mós partisipante sobrevivente nia oan Anita Guterres hateten, sente kontente tanba treinamentu ne'e di'ak no kapás tebes. Ida-ne'e kapás no di'ak tebetebes, tanba ami ohin rona buat barak, tanba dezenvolvimentu feto nian, Akbit Black sira, ba sobrevivente nia oan sira, ne'ebé terse funu, ba violénsia seksuál ba feto sira, hasoru violénsia hasoru feto sira. Nune'e mós partisipante Ursula Alves Freitas dehan, sente kontente ho orgullu ho treinamentu ne'e, ho matéria ne'ebé mak sira aprende kona-ba saida mak violénsia doméstika no dezenvolvimentu emprezáriu, no mós ba sira ne'ebé mak harii grupu, aprende oinsá hetan rendimentu ne'ebé mak di'ak no koñesimentu ba sira-nia grupu no ba sira-nia família uma laran. Ha'u-nia sentimentu, ha'u sente kontente no orgullu, tanba liuhusi matéria sira-ne'e ami bele aprende oinsá kona-ba violénsia doméstika, no mós aprende oinsá kona-ba dezenvolvimentu emprezáriu nian. Nia hateten sira sente kontente tanba liuhusi treinamentu ne'e halo sira bele maneja di'ak ba sira-nia grupu laran, liuhusi sira-nia produtu oinsá atu liga ba merkadu, oinsá halo maneja ba sira-nia grupu laran para bele hetan rendimentu di'ak. Husi munisípiu Baucau, Emerenciana Pinto, STL News.